Karbi hijan khei hijan kachepavir akam ington pon nangpo pusi ase kethe pen hangsar langlo. Thangthang niphai 11 arni kangsam porphai 5 alom Phuloni constituency keparlo Phuloni hithi adung alom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang amephi kekai pon. Kekai pon nangkok athe ke kedamtang niphai 10 arni BJP along keklemdunbom atum Hukum Sing Teron aphan ahem damsi areng ahu kepaso dam aputhak ning kangsamse chepaklang pon. Karbi hijan angbong kachechok kachetheng ington nangpo. Ington ponpelang pute Karbi Anglong inglong aso atum do-an ansose kachesong amede ingthur pon nangkokpo. Lasi kachetheng abang ington nangpo puta pachini pon. Tuliram Ronghang aphan pi apotsi labangso amephi kai nangkok ma pulo tangte kedamtang tarik 9 aningve adap Hukum Sing Teron aphan labangso BJP atum agundagiri atum kechok ketheng, kether kehap kangbai, lapuson asai keklem, lapuson asai langno keklem apotsi pini nelitum Phuloni constituency sitame penang an nelitum constituency a-level a-leader atum chingrumsi lapuson asai langno, lapuson BJP atum ilitum rat aphan, Karbi akhei aphan lapuson ketheng, kehap, kether, lapuson abangke ingtonnon pusi nelitum labangso amephi abangke kekailo, kapinrem ponlo. Lasi non kevangji arni an abangke alanglitum jongsi lapuson nelitum APHLC aphan mate Karbi akhei aphan, ilitum Karbi, Karbi hijan lapuson kachechok kachetheng dolang pulo tangte nelitum Phuloni constituency chot kalilo, All Karbi Anglong Dima Hasao lapen ke West Karbi Anglong APHLC kekroi an Karbi do-an abangke nelitum krechak chelo. Lapen nanglitum media pensi, nanglitum media through disi nelitum labangso Phuloni constituency alamthe penta chepaklang ponlo. Amar Sing Tisso MP haladak parliament along ningjedunlo, halabangso kaningjedun abangke la political issue aphan chot. Jongsi Article 244A pachun bek nangji pulote labangso ahemprek apharman parliament along ningjedun bomot, kroikre pulote nangli MP arpu penta chethan hai nangji. Hala anlo pulote nelitum APHLC ta keklemji akam asi avelo. Nanglitum lapuson hemprek apharman jongsi ahokpet BJP atum kachesong pulo tangte nelitum ta nangchedondunlo. News report, Karbi Anglong Live.